Өймөкөөн социальнай харалтаҕа салаата инбэлииттэри көрүүгэ-харайыыга волонтерскай хамсааһыны тэрийэр баҕалаах. Билиҥҥи туругунан Өймөкөөн улууһун үрдүнэн уопсайа 505 инбэлиит баар, мантан түөрт оҕо аймах. Улуус киинигэр социальнай көмүскэллээх буолуу киинин эдэр үлэһиттэрэ соҕотох олорор инбэлиит, кыаммат дьоҥҥо көмөлөһөр сыаллаах үлэлииллэр. Артур Старостин кэпсиир. Үтүө дьыала оҥорон киһи кутун-сүрүн үөрдэргэ бэрт кыра да наада. Айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн өйдөбүлүнэн нэһилиэнньэ социальнай көмүскэллээх буолуутун киинин үлэһиттэрэ куруук маннык үөрэ-көтө, кыаммат-түгэммэт дьоҥҥо дьиэ-уот сууйааһыныгар таҥас да өтүктээн биэрээһиҥҥэ буоллун, кыралаан көмөлөһөр идэлэрин ыһыктыбаттар. Эдэр дьоннор биһи холобурбутун көрөннөр бу соҕотох дьоҥҥо көмөлөһөллөрө буоллар олус үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Доруобуйатынан иккис группалаах инбэлиит Антонина Ивановна онус сылын соҕотоҕун олорор ытык кырдьаҕас хас кыһын аайы ититэр тиһиктэри бүлэнэн, ону хаһан кэлэн өрөмүөннүүллэрин кэтэһэн дьиэтэ-уота тымныытыттан санаарҕыыр. Түннүктэринэн тымныы салгын курдат үрэ турар буолан, кырдьаҕас киһи бэйэтэ бу курдук таҥаһынан бүрүйэ сатаабыт да улахан абырала суох. Онтон таһырдьа билигин 4-5 кыраадыс тымныы түһэн турар. Ахсынньы, тохсунньу ыйдарга өссө тымныйыа турдаҕа. 2013 сыллаахха улахан халаан уута тахсарыгар Уус Ньара бөһүөлэгин баһылыга дьиэ өрөмүөнүгэр көмөлөһүөх буолан эрэннэрбит да баҕа санаатын толорботоҕуттан хараастар. Закончилось наводнение, людям всем постелили. Звоню, ну что мне? Ой, Тоня, тебе не хватило, ну ладно. Вот на следующий год. Подошел следующий год, жду, жду, опять ничего. Онон быйыл Улуу Кыайыы 70 сылыгар кырдьаҕас инбэлиит киһи бэйэтин пенсиятын харчытын тыыран дьиэтигэр өрөмүөн оҥостубут. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.